Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mak Ipin. Kebetulan kita bersama Mak Ipin. Oh, dak tabaliak, Mak Ipin. Tabaliak, ya? Tabaliak. Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nan sanak. Waalaikumsalam. Selamat bertemu jo Petra Kolak deh. Kebetulan awak kini bersama Mak Ipin. Gerundang sanak. Anak koncek. Iya, punya lawak di se-Indonesia. Jadi kebetulan awak pulang datang, Mak Ipin. Iya. Langsung awak temui Mak Ipin sekali. Iya. Lain dak perlu doh awak. Kebetulan patang ambo sato lomba lawak antar RT. Iya. Nomor 17. Nomor 17, Mak Ipin, lomba lawak patang sanak. Tingkat RT. Tingkat RT, ya. Jadi, ikuti keseruan kami bersama Mak Ipin yang sanak deh. Iya, iya. Di channel Opetra Kolak. Iya, iya. Sekali-sekali caliak jo di Pan Malapa. Di Pan Malapa. Ya, di Pan Malapa di Jakarta kini mah. Ini Jakarta. Anak ilang sampai diganti, indah ilang sampai diganti, kaganti indah. Oke. Setelah 3 bulan kita proses syuting, ya lah, 3 bulan lah. Iya. Sabanta sajo lah. Sabanta sajo. Iya. Patang ko dari Jakarta, awak naik kapal tabang, tibo di bandara, tibo di Solok, lah syuting. Iya. Lah 4 bulan dah. 4 bulan. Kini bilo ka baliak ka Jakarta, ya? Tabaliak lah, Mak Ipin. Ndak, ndak. Tentu awak menimbulkan pertanyaan. Oh, iyo. Jadi, Mak Ipin, awak lah 4 bulan ndak basobok jo Mak Ipin ko. Jadi, patang awak pulang dari sanak, kito langsung sobok Mak Ipin kali, Mak Ipin. Iyo, langsung basobok. Kito berkolaborasi sekali. Kolab. Kolab sekali. Jadi itu sajolah dulu sanak, hiburan kami saketek, walaupun salah-salah sayo tadi. Iya, walaupun. Tapi dak apa, kami kan pelawak kami. Iya, artinya, 这说了，这里 begitu hafsyah tidak Bapak Haji Opetra, nah, after busyah dari Jakarta, tu kan tadi shwe tidak talang Simpang Ampek. Artinya? Artinya, nan kampuang baliau ni kan di Simpang Ampek. Singkek artinya, ni panjang ni. Iya, panjang pun ni. Oke, dan sanak, itu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.